First player, pre. Sino yan, pre? Sino ba yan, pre? Wala, hindi ko kilala yung pre talaga, promise. Ako hindi ko kilala yan, man. Balik na kayo. Sino yan? Damoran. Okay, si ano yan? Si Marcus Smart. Ano yun? Next player. Hindi ko kilala yan talaga, pre. Hindi ko kilala ko yan eh. Abdul Jabbar. Hindi ko alam yan. Hindi ko kilala yan. James James Harden. Ang kaya naman tayo, pre. Chris Middleton. Chris Middleton. Ayun, si Leader to, no? Ako yan. Kasama ni ano yun? O yan. Si Wiggins. O, mga Wiggins. Sampo. Sige. Andrew Wiggins. Ay! Alright, next one. Jamal Murray. Wow. Wow! 10 piso, boy! O, game. Sino yan? Wala, nalimutan. Wala pre, pas, di ko kilala pre. Ay, hindi, kilala ko yan. Si ano? Teka lang. Si ano? Sino? Yung may issue sa pornstar. Wait lang. Sino yun? Ano yan eh? Wait lang. Wala na. Next na. Dali, bilang ka. Dali, bilang ka. Next na. 1, 2, 3. Zion Williamson. Yeah. Yun! May issue sa pornstar yan. Next one. Wala! Teka lang! Kilala ko yan. Pang-inis yan. Mr. Bean? Di! Si ano? Ay. Nakalimutan ko yung pangalan. Wala, kilala yung si Si Iverson. 2, 1. Next. Si ano? Chris Paul. Go! Puta, hindi na to sis. Next one. Next. Sino yung Retired na to pre. Si Boss. Hindi. Kamukha ni Chris Boss. Wala, friend. Hindi ko kilala yan. Hindi ko kilala, pre. Sino yan? Anak ba ni Lebron? Next. Si ano yan? Si Jaren Jackson Jr. Hindi mo yan. Next one. Sige, kilala ko pre. Kilala mo yan, pre? Kilala ka ba? Nakalimutan ko. Bakit bash tayo, pre? Gagi. Hindi namin makilala. Sa mukha na pre, ko kalala talaga. Sa mukha na. Si Zach ba yan? Ya. Zach Lavin. Yun! Natandaan ko. Nakabot no. Wala, nakalimutan ko rin yung pangalan niyan, pre. Sobrang latest pa man yung nilalagay mo, di? Siyempre para sa inyo, di ba? Nakalimutan ko yun, yung ano yung maraming chicks eh. Next, Ken. 80s pa ako uling nanood ng NBA, pre. Kampi ni Lebron to eh. Anak ni Lebron yung pre, kamukha ko. 5. Anak ba niya na to? Yung ka to, pre. Austin Reeves. Next one. Teka lang. Makakalimutin kasi ako eh. Jordan Poole. Tama. Alright. Ano eh? Napak yun ko eh. Zach Nabudlo. Si Green? Hindi. Naging client mo yan. Parang yun ba yun? Mac, sino? Puta. Paano pre? Hindi ko kilala yung pre. Hindi ka pa nanalo, pre? Darren Lait. Next. Si ano yan? Julius Randle. Zach Nabudlo. OPM. Sino to? Noah? Wala. Ay, si ano to? Ay, kilala ko na yan. Minsan ni Nowitzki, pre. Kilala ko na Si yan. Love. Kevin Love. Kevin Love. I love you, love. May edad lang kasi. Next. Lillard. Si Lillard na yan. First name, pati first name. Sean. Yes! Sean Kingston. Dame Lillard. Ayun, sige, pwede na yan. Alright. Dame Lillard. Wala, di ko talaga kilala yan.
Wala lang to pre, ha? Si Jamarat, hindi. Mali. Paulo Banchero. Ay! Yung ba, di naglalaro? Hindi naman basketball. Nanonood ako, boss. Nanonood na nga ako. Ala! Teka lang. Hindi, kilala ko to. Superstar na ka na to eh. Maynard Pelay. Nakalimutan ko, pre. Nakalimutan ko. Basta ko. Superstar na ka na. Wala talaga. Wala na pa ako sa isip kong ano. Teo. Mak, wala ka pa 10, Mak. Business. Donovan Mitchell. Mitchell yun. Mitchell yung rookie pa ata siya niyan eh. Oh. Westbrook. Ang daya. First name. Lebron. West Coast, West Coast. Westbrook. Ano ka pa Westbrook? Pwede na yan, napilido. Ah, sige, pwede na yan. Superstar. Westbrook yung Ba't yun yan? Mahirap lagi sa akin. Ay, si ano? Ay, si ano? Nabanggit mo ka. Jamarat yan. Favorite player ko yan, boy. Favorite player ko yan. Jamarat. Sino to? Si Patbe ba yan? Jamarat part Hindi. 2.0. Wala. Next. Ano si Michael Labon to? Kaya lang ko yun. Michael Abot. Pasama dyan po eh. Ano yun eh, Rasta yun eh. Si ano yung prince. Pass. Ano to? Si Drew Holiday. Ah, si Holiday. Oo nga, no? Ay, buto, kailan ko yan. Kawhi. Kawai? Lillard. Mali. Kawhi. Next. Ay, oo. Kawhi Leonard. Kawhi Leonard. So, Liloy daw, pre. Hindi talaga naglalaro. Hindi marunong. Kasi yun ito. Gangstis. Pass. Sino, pre? Hindi ko kilala. Parang si Darren Light ulit. Regular. Next. Si ano, Brandon Ingram. Kaya na. Oh. Chris. Hoy, Chris daw ha. Oh. Chris daw. Nice. Chris Paul, siyempre. Hindi pala. Paul George. Chris. No. Uy! May kaya. Bonomon niya, pagdating sa akin, hindi ko nakalala yung pre. Wala. Guard yun eh. Wala, di ba? Jamoran. Isa ni Jamarat. Jalen Brunson. Kilala mo yung mga yan. Oh, parang di naman. Teka, sino nga ba ito? Nakalimutan ko yung pangalan. Sa malalaking ano to eh. Center eh. Ang dali kay Kim. 5, Wala, 4, nakalimutan ko. 3. Pas ako. Dark. Dark Tabundlo. Dark Kabadlo. MVP yan, last season. Ah, si Tanasis. Zion. Mali. Zayn Malik. Joel Embiid. Yan. Joel Embiid. Embiid. Tumas Bali. Akin na gabing ito, Jordan Clarkson na to boy. Yan. Casey. Wala, boy, wala. August pala pagkapat lang. Aroy. Puro na yan. Wala nga. Okay si Star, Shai Gilgeous Alexander. Wala pa. Ayun na. Chris Paul. Chris Paul yan. Chris Paul yan, bro. James Harden. Ang daya. Ang daya. James Harden. Kilala ko na eh. Oh, Ken, kilala mo niya Ken. 5, 4, 3, 2, Bakit tayo dito, Jay? Sa Canon kick. Hindi, kaya dyan, pre. Hindi ko yung gawin. The Joker, Nikola Jokic. Yun. Mali, tama ka eh. Eto na. Ayun na. Ito yung mga bago, puro luma na. Teka lang, kilala ko. Oh, si ano yan, Zayn Malik. Uy, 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 Zayn uy, Malik. Zach Tabudlo. Yung gulo eh, no? Hindi, bago lang to eh.
Wala na. Kingston. 4. Ray Thompson. Mali, mali, mali. Ay, gago ka mukha, pre. Hindi. Bago lang yan, pre. Ah, si ano to? Orange, Thompson. Si ano? Kalimutan ko. Yung Five. naka-max Four. contract. 3, Di ba yan yan, di ba? 2, Wala. 1. Next. Sino nga Si yan? ano, Tyrese Haliburton. Sabi ko na siya. Thompson ang coach. Ito na. Akala to. Wait, teka lang. Teka lang. Kilala ko yan. Sa hit yan eh. Sa hit, sa hit. Lagi ko pinapanood. 5, Naman yan. 4, 3, Lebron James na bumasa. 1. Nakalimutan ko. Howard. Mali. Chris Paul. Oladipo. Hindi, Mali. hindi si Oladipo yan. Olajuwon. Si Bam Adebayo. Ayun, Adebayo. Next. Baka ito na. Lo. Pinsan niya na yan. Si ano yan ah? Chris Brown ang pucha. Si Brown yan, di ba? Oh. Anong Chris Brown? Next. Next, next, Lo, next, kanina next. pwede pulito eh. Brown. Kay Westbrook lang, yun. Wala. Jalen Brown. Yun, bro. Hindi ba pwede yun, Brown? Okay, pwede Brown eh. Let's go, let's go. Let's go. Gilbert na naman. Ito lang. Uy, sorry. Yan talaga, oh. Si Rondo yan. Clay Thompson. Ilalim. Clay Thompson. Ang daya. Ayan, kaya nang sagot ko kanina. Iniisip ko pa. Kay Ken. Di ba naman kay Ken? Di ba kay Ken? Oh. Oh, Clay Thompson. Derrick Rose. Derrick Oy! Rose. Ako related sa 20. Alam ko na ito, Pito. Puto na. Justin Bieber. Be, nag-trending yan. Kilala ko yung pre. Justin Bieber. Timberlake. Si Jimmy. Buckets. Sabi ko na. Hindi naman Jimmy Buckets yun. Butler. Butler. Saan yung nakabang? Ano pangalan? Jimmy ano? Jimmy Buckets. Ano, ano, Kilala ko ano, to. ano? Kilala ko dapat yan. Uy, hello. Si Tabon. Sino to? Si ano? Si Valencio. Di mo kilala? Okay. Ano ko? Wala. Ano ko Wala, yun? pre. Center yun? Kay Jason Sikat yan, Tapan? sikat. Carl Anthony Towns. Si Towns. Paldong paldo. Sikat. Pre, sagutin nyo kasi. Oh, sino naman yan? Justin Timberlake. Ano ba yung Justin Timberlake? Right, ko alam. Delabadova. Hindi ka parang alam ko yun, no? Hindi ko kilala. Sino ba yan? Sino yan? Domantas Sabonis. Sa Bodis. Bodis. Ano ko, Justin. Gilbert na naman yan. Chris Brown. Wala, hindi ko rin kilala mo rin. Hirap yan, Jace. Sino yan? Mikal Bridges. Wala. Hindi ko malala Ano dyan. naman? Ako na to. Madali na next niyan. Si Ivan Banyama. Sino? Ano ano first name? Ako Kailangan, yun. madali yan eh. Kailangan First first name, name. tol. Ano? First name. First name? Oh. Wala. 5, 4, 3, 2, Dirk. 1. Victor Victor. Wembanyama. Kaya pala gusto mo may first name? Wala. Oh. Ayun, Draymond Green. Uy! Geng, geng! Oh, okay, huwag na yan. Trey Young. Forever Young. Kami, Jace. Sagot. Puta, parang kumakain niya. Parang gangster siya. Yung way to beautiful girl pala to. Ken, kilala mo yan. Rondo Rossi. Sino yan, pre? Si Fox? First name. Aaron. De Aaron. Ayun, tama. Deron Fox. Ay. Inubos yung dumandaan. Teka lang. Kalimutan ko yung tao. Di, wait lang. Hala naman. Lagi kasama ni Lebron eh. 5, 4, Mabalik 3, talaga ako. 2, 1. Sampo, Anthony Davis. Era. Ito, kilala ko na to. 5.
Bago ka mukha ni ano ah. Salamin oh. Kamukha ni Durant ah. Parang Kevin nagsalamin. Durant. Hindi. Pinsan niya. Anthony Edward. Pinsan niya. Uy, Jace. Par. Si Brooke. Teka lang. Ano pwesto ni Brook? Uy, wala na, bro. Wala na. Hindi naman Brook yan eh. Ako si Brook. Hindi. Westbrook na naman. 5. Alam mo na. Kasi sabi niya to eh. Brook Ray. Devin Booker. Brook! Ito kasi Brook ang Brook eh. Si Brook yun. Kilala na yun. Uy, kilala na ni JC na naman yan. Player ng ano. Uy, si Teka. Bola. Ano ba naman yan? Si Dak. Hindi, wait lang. Ano ang pangalan? 4. Kyle Anthony. Si ano? Si Chris. 1. Ano? Chris Bernal. Star player ng ano? Chris Dennis yan. Dennis Trin. Ay, kita sa puso. 4. Celtics ko na 2. 1. 5. Jason Tatum. Tatum. Si Tatum. Tatum. Trabaho lang tala. Sensya lang. Saan na naman yan? Ano? Si... Teka lang. Si Clay Thompson. Teka lang, si Uncle Drew yan eh. 5, 4, 3, 2, 1. Salamat, Kyrie Irving. Ang daya. Lebron to pala, Lebron. Yes, nasa Jami. 5. Ito sino to si Kevin Durant na naman? Hindi lang ni JC. Luka Magic. Sabi ko na siguro. Hoy, bakit? Luka Doncic. Kyrie Irving. Luka Doncic. Oh. At Dennis, ano? First name. Si Tanasi. Ano first name natin to kumpo? 5. Giannis. Yan, sige, pwede. Oy. Parang talaga ako. Ah, si ano yan? Si Zach yan. Zach Mali 5, 4, 3, 2, 1. Ay, pala. Kevin Durant. Kevin Durant. Uy! Chicken curry. Si Steph yan. Tol. Kilala naman natin ang Stephen Curry. Mahirap kay JC. Yan na. Sino yan? Oh, sino yan? LeBron James yan. 4. James LeBron James. 50. 30 kasi. 210. Okay na sa mga H-boy.